Indo-Myanmar border fencing gi Mayokta Nscn na warning Tourakle. Center lenga ki thausil makhada Manipur gi naga taba Indo-Myanmar border fencing chatharakle ba asigi Mayokta ang maina luchingba Nscn Khablang Kanglup ki faction na akan ma warning Tourakle. Faction asina thadorakpa statement amagi matunginna hauzik lairiba Indo-Myanmar border asi ngarang nahan khak haibadi kumsing inglising ama chamapan humdrani thoi gi matamda niyom chumdana amasung ain gi Mayokta semjin khiba amani naga miyam gi ayaba amata laudana border asi semjin khibani haina fongdorakli inglising ama chamapan humdrani thoida lep khiba boundary asina local amasung international law animak violate tawi haiba wafam fongdokladuna survey tawriba agency amasung border fencing da saruk yariba contractor singda akan ma target tawgani hainasu warning tawrakli hauzik lairiba boundary asi aranbani hairaduna boundary paring asida fencing chatharaklabadi ka hena sathiba military action mayoknagani haina fongdorakli boundary fencing asi nagagi unity amasung sovereignty da chauna singnarakpani hairi Myanmar junta ga ceasefire agreement tawnariba Nscn gi angmai fraction asina India lenga su wari sanaribani India amasung Myanmar ga tainariba ngamkhai paring asi Arunachal Pradesh Nagaland Manipur amasung Mizoram state singa tainana lairibani loinana ngamkhai paring asi punna kilometer 1,492 sanglibani